El secretario general de la OTAN, Jens Stoltenberg, explicó la razón por la que la alianza decidió reducir a la mitad la misión diplomática rusa. Según él, la medida de Occidente no tiene que ver con alguna acción concreta de Moscú y consistió en una demostración de su estado de alerta. Esta decisión no está vinculada a ningún acontecimiento en particular. Hemos visto desde hace ya algún tiempo un incremento de las actividades malignas de Rusia y por eso tenemos que ser vigilantes. Y claramente debemos actuar cuando vemos que los miembros de la delegación ante la OTAN llevan a cabo actividades que no están en línea con su acreditación. Y no solo eso podría parecer contradictorio en el discurso de Stoltenberg. Al mismo tiempo, el secretario general insistió en la necesidad del diálogo. Desde Moscú anteriormente lamentaron la decisión de expulsar a los diplomáticos rusos. Dmitry Peskov, secretario de prensa del presidente, dijo que la medida arruina las perspectivas de la normalización de las relaciones con la Alianza Atlántica. La representante oficial del Ministerio de Exteriores, María Zakharova, calificó las acciones de la OTAN como impertinentes. Este paso de los miembros de la OTAN ha sorprendido, pero no ha sido inesperado. Ha asombrado por su impertinencia, porque no se ha dado una explicación oficial de los motivos, porque no ha sido inesperado, porque el número de integrantes de nuestra misión permanente ya se ha reducido radicalmente en el 2015 y el 2018. Estamos hablando de una línea coherente de la OTAN. Por lo visto, pronto no quedará nadie en Bruselas que realmente pueda mantener una conversación a nivel adecuado con la Secretaría Internacional de la Alianza y los países miembros. I found my thrill on Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill and lingered until my dreams came true. The wind in the willow played love's sweet melody, but all those flowers we made were never to be. Though we're apart, you're part of me still. I'll bring my boat with me. I'll give it you where dreams are blue. Each afternoon we'll go higher than the moon will go. Then to the wind and June will go. In the willow play love's sweet melody, but all of those clouds we made were never to be. Though we're apart, you're part of me still.